P-P-E-P Per pineapple a pop Per pineapple a pop Oh, oh, oh Ciao a tutti, sono Martina Deglione Ma chi sei tu? Chi ti conosce? Quello che avete sentito è una scoreggia Guarda, non è proprio il momento Momento! Guardate che io! E' Poligni! Scossa! No, no! 5 euro, dai, 2 cani E' bella! Viva la Rusca Sei un vecchino Il Nero de Sadra Adesso io la do Mamma mia, io esco Buona sera Poveri, favoritti Io sono ricco Paggala, cazzo E' bella, abba, di D'angolo E' bella, abba E' bella, abba E' bella, abba E' bella, abba Per passare Paggala, abba Paggala, bambina Paggala Mi trovi tanto Io so cantare So l'inglese Ciao, ciao Basta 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 Grazie.